Wandikhumudwisa pulezidenti, wandikhumudwisa pulezidenti. Apa ndi pamene tadziwa kuti ndi oyipa. Zoona osatekeseka kuti anthu anga afa pa ngozi ya madzi? Oloko ndi ambulasi imene osatumiza kuti anthu akatengere mitembo? Mitembo kutengeredwa pa zisaka ngati maliro agalu. Zoona iwe ulipo pulezidenti? Apa ndi pamene ndadziwa kunena kuti iwe mtima wako wanjoka. Inde, zambiri unkatichitira zoyipa kupatula izo, koma apa pokhapo ukanatenga gawo. Munthu wa mtundu wanji osamva chisoni? Ndi pamene ukuyamba ulendo wopita mayiko akunja, anthu a dziko lako Amalawi akuvutika uku ndi madzi, malo mokuti ukanayitanisa ndege kuti ena ndi enawo akanatha kupulumuka. Watikhumudwisa pulezidenti. Asilikali a Mozambiki, tiyeni nayeni ameneyo, ife tili pambuyopo. Komanso tikupereka chenjezo kwa apolisi aku Liwonde komanso ku Balaka, mademo athu akayambika asazapezeke oponya ma tear gas. Muzaona ngati kuti dziko lakondera ndipo umoyo wanu uzathera pomwepo basi. Ife tilolera kuluza miyoyo yathu kuti bola tipulumuse Malawi amene ali pamotoyo. Zoona dziko labwino lija likufuna lilandidwenso ndi asilikali azilamulira? Walipereka wekha Chakwera. Tisiye. Asilikali, tiyeni tisogolereni, ife tili pambuyopo. Tiyeni tonse timange umodzi ndi kumchotsa pulezidenti ameneyo amene wakutipanga nkhanzayo. Ife Amalawi tapyano mitima, tasiya kusekerera zinthu zopusa ngati izi. Lero Malawi wogona uja lero tiyeni timudzutse. Zoona mayiko onsewa azingomvera dziko la Malawi lokhalo? Watani iwe pulezidenti? Tisiye. Asilikali, tiyeni tisogolereni, tigwireni pamkono ife. Ife tili pambuyopo ndi kupanga support pofuna kupanga mademo kuthana naye ameneyu. Zoti anthu zinthu zawo zapita ndi madzi osakhumudwa. Anthu lero ali makampu akungogona kusowa zakudya basi ngati mulibe pulezidenti dziko. Watikhumudwisa pulezidenti, watikhumudwisa pulezidenti. Apa upulezidenti wako wathera pomwepa basi. Tiyeni asilikali, tilamuleni. Asilikali a Mozambiki komanso amayiko ena ndi ena, bwerani tithandizeni kumchotsa pulezidentiyu pasikuli. Tatopa ndi mbwerera zimene akutipangazo. Amaona ngati kuyendetsa mdziko nkophweka. Apa taona kuti utafuna kutipha utha kutipha tonse. Taonani lero mzipatala mankhwala mulibe, komatu chonsecho dziko la Malawi muli pulezidenti. Icholinga chako basi kuti anthu azingofa? Tiyeni anthu maunyinji wathu tipange timchotse pulezidenti ameneyuyo amene wakubweretsa umphawi mu dziko lathu lija la Malawi.